wasenze ngwiki wevuga cyane wasenze ngwiki abandi vuga cyane bandanye tendagaho mpamagaye nk'ukonye bisha byabo usengere kuzina rya data n'irya mwana cyane mwese mweranda amen dawa twese uri mu ijuru uduhaye bino bifungurwa kuno munsi wa kane kandi biza kudutemba neza bishike mu nda kuzina rya data n'irya mwana ibiganiro byacu ku munsi bitwereka ko turi kumwe mu kugira subscribe mu kugira share mwongera kugira partage cyangwa musangiza ibiganiro byacu ku bagenzi banyu mu bihugu bitandukanye uhereye mu Buraya, Amerika, Australia, Canada, Burundi, Afrika, ibice byose bigize isi. Aha rero dukoraniye muri Victory Restaurant Goshen mu gisagara cya Ngozi, aho turiko turakora igikorwa cy'urukundo, igikorwa kimenyerewe cyane mu minsi mikuru irangiza umwaka, harimo bonane, harimo na Noel. Uyu munsi rero televiziyo Kugasako TV ifashijwe na n'umugwi w'abagize diaspora y'abarundi basanzwe baba hanze bashoboye gutegura akantu bashobora gushikiriza abana bo mwibarabara bo mu gisagara cya Ngozi imyaka itandukanye, bigizwe n'ibirato byo kwambara, isandari isandari cyangwa eboyebo mu yandi majambo, hamwe n'impuzu zo kwambara murazibona, hamwe no gusangira nyene umuceri wa Noheli ari byo turimo turakora kuri munsi w'igenekerezo rya 24 ukwezi kwa 12 umwaka wa 2020. Aha rero nagira mpamagarire cyane abantu bose bafise umutima wo gufasha aho bari hose, kuko gufasha si kuvuga ngo ufise ngo amafaranga menshi, si kuvuga ngo ufise ngo za miliyoni, ngo mu miliyardere, ngo mu miliyoneri. Oya, gufasha biva mu mutima w'umuntu, kuko ibikorwa ubu urimo urakora Imana irabiraba kuko ngo sinzi ikintu akajambo bakunda kuvuga iyo bagiye gutanga amaraso ngo sandone zisove, iyo utanze amaraso ubutanze ubuzima. Natwe ngaha ukazogira icyo kintu ufashije umwana w'umwibarabara cyangwa umukene, uzoba nawe utanze ubuzima. Umuntu wese kubwo ashoboye kose, ubushobozi bwiwe bwose tumuhamagarira gufasha, kuko n'ivyo Imana igusaba kandi guhamagarira. Tubashimira rero igikorwa mu byo gukora diaspora, televiziyo Kugasako TV ntihengeshanya kugera kuba tishoboye. Ciao ibindi muracabikurikira.